Le 12 décembre, à Pointe-Noire, la nouvelle machinerie municipale, offerte par le Japon, a été mise en service. Après 5 jours de formation, les conducteurs et mécaniciens ont été évalués. La ville a reçu une niveleuse, un chargeur et 3 compacteurs de marque japonaise. Ces machines seront utilisées pour réparer les routes et pour l'assainissement. La mairie affirme qu'il sera désormais possible de travailler sur plusieurs rues à la fois et d'accélérer la remise en état des routes.